Nilai ni, March 19. Tuni a ding Lai Siangtho mun: Isaiah a lian 61, a neu 1 pan 3, a neu 10 pan 11. A lunggim mite in Pasian a phat theih nadingin amah in kei hong sawl hi. Isaiah a lian 61, a neu 1 pan 3. A thulu: Kha Siangtho puansilh. Maine kici America gamke khuano khatah kum 8 gual pasal no nih in Nilai ni ta-in zumkah puan silh uh hi. A sawt loin hong kilawhin sanga nasemte le a khanpihte in zong hong silh uh ciangin tua ni pen a kipaktat pen ni hong suak hi. Hih thulunggel a phuangkhia James in mi pahtakna kam ka zak teh ka lungdam lua ci hi. Tua Nilai ni zumkah puan silh teng pen tua sangpi a sangnaupangte angtanpih khat hong suak hi. Eite zong Pasian ate ci-a hong kilangsak kha puan i silhna in i lungsim hong nuamsak hi. Isaiah in Topa hangin nakpi takin ka lungdam ding ci-a zipipa puan hoih tawh kizemin mothaknu a suang manphate tawh a kizep mah bangin amah in hotkhiatna puan kei hong silhsakin thumaanna puanpi tawh kei hong tuam khin hi, ci hi. Israelte saltang dinmun a tun ciangun kha lam leitung lamah hitaleh hong pat hong kehta uh hi. Ahi zongin Isaiah in lametna tawh kidim kamciam khat pia hi. Topa Pasian kha in a dah mite a lungdam nading, a lungkham mite in phatna la a sak theih nading, a lunggim mite in Pasian a phat theih nadingin kei hong sawl hi, ci hi. Tuni-in zong Pasian mite tungah tua kamciam om lai hi. Topa Jesu in Kha Siangtho tungtawnin eite pen a sanna mun pan hong pai vangliatna in hong tuam ding ci hi. Jesu Khrist in a thukhual lungtang migitna, kiniamkhiatna, lungnemna le lungduaina cihte puan bangin silh ding hong guan hi. Ama puan a silh eite in leitung ah ama itna a kilangsak i hi hi. Pasian Kha in a thukhual lungtang migitna le lungduaina na silh theih nangin bangci danin hong panpih hiam? Na khamitna tawh na gamtat luhekna in midangte bang phatuamsak hiam? Kong it Pasian, leitung mite thupisakte ka silhkhak hun ciangin kha puan tawh hong laihsak in. Amen.